Mma-mpha khe sasaoh ni bsa rao no kaham khe snung ye, snung suh ye, brouh kha ye, sasaoh yakoung bai bahchamai thou, ham thou, chá thou hing ye, cháya ka ye pho Agartala akhe tre tre abo dei kaham kaham snungthai zaga wo nouh bara la ye phrunglai ou. Himba bsa rao khe tongthaomo no rtuh ye, cháthaomo no rtuh ye tonglaipai ou, baohha snung tongnai chini mkong bara Tiprasa rao. Abo dei kheno tongthao thaoh khe tongthao ya klái ou hing yagmo kau khroh ongmo ni kautma kasa ye phai ha. AD Nagar TV Tower Agartala ni kautma. Hamyagmo chla ni nouh bara wo Osmirong Reang ni kthoi mmang mai yag ha. Salthe 19 July 2026 ni sarui saja wo. Chla ni mmung khe Jimmy Halam, Ambassa, Dhalai district ni. Broi ni mmung khe Osmirong Reang, Khedachora, North Tripura ni. Bo kautma si yag khe loge loge police phai ye chla no khe lock-up wo tuinang yag ha. Akhe broi ni mmang no khe postmortem ni baoh ye hospital wo tuinang yag ha. Himba taoh ni jora wo tma ni baoh ye thoi ha, mthoi yag mi de, sasaoh thoi mi de, abo ni srai srai kautma le taoh wo pho si yag ya khou. Abo ni srai srai kautma pho tuibi yag nai saohthaih nai Smai TV. Are ong mi, siya no si yag nai, nuh ya no nuh yag nai, khna ya no khna yag nai, mchi ya no mchi yag nai ni baoh panda wo choya ye krungphlai tong di chini Smai TV channel bai. Kere? Kere? Kere?